He maha rawa ngā ture me ngā whakaritenga e aukati ana i te hiahia o te Māori ki te whakatū whare ki runga whenua Māori. Koira te whakatau a Te Ururoa Flavell māngai tōrangapū o Te Waiariki, whai muri iho i te putanga mai o te pūrongo a te Tumuaki o te Mana Arotake. Ko te moemoeā o te nuinga, ko te whakatū i tō rātou ake kāinga. He whenua tō te tokomaha, Engari he uaua te hanga whare. Ko te ture tērā e tāmi nei i ngā hiahia o te ao Māori. Ko te whakaaro, ko ngā ture e pā ana ki te hanga whare kei te patu i te wawata o te Māori. Pēnei te maha o ngā iwi whai pānga ki te whenua me ngā mahere a ngā kaunihera e aukati ana i te iwi. Arā anō nā ringa e whai pānga ana ki tērā whenua, nō reira ehara i te mea e taea ana e te pēke te, te whakakōhatu i tōna koha ki te whānau. Ko tā te pūrongo a te Tumuaki o te Mana Arotake te whakatū kaupapa, he whakamāmā i te ara kimi pūtea i ngā pēke i raro i te pūtea tārewa kāinga whenua. Mā tērā, me te whakarerekē i ngā ture e whai hua ai pea te iwi. Tā mātou i tēnei wā ko te whakarite i ētahi tikanga ture hou a te tau hou ki te whaka, me kī kia whakawāteahia mai ērā uauatanga ki runga i te ao Māori mō te whenua Māori, otirā te hiahia ki te whakatū whare ki runga i te whenua Māori. E tika te kōrero, me tini kia māmā haere te mahi kimi consent mai i ngā kaunihera. E 20 nā tau e waihanga whare ana a Rau Hoskins. Hei tāna, he raruraru anō kai tua mō te kaupapa hanga whare. Pai tēnā. Te nuinga o ngā wā, he, ko ngā nawe ki roto i te whānau, ki roto i ngā tāngata o, o tērā whenua. I tēnei wā ko ngā kaupapa hanga whare i runga i te whenua Māori, kei raro i te Tari Kaupapa Whare. Mā te wā anō ka titiro mehemea ka whai hua ngā tohutohu a te Tumuaki o te Mana Arotake. Ngāhuia Wade, Te Karere.